Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Horas madita salutna. Selamat hari Minggu. Tamulai mah parminggota di manogoton tapasada marwata martangiang mahita di bagasar patabe. Amin. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nunga sahat ita tu minggu ujuk tahun parhuriaon. Jala parningota di akan naung moding. Di pasunggulo minggodo tu hita memento mori. Lapatanna ingot hari hama matemi. Alani upasat hami matabe. Selamat hari Minggu madihamu saluhutna. Martiki dongolut tadi asianganon. Jala hatop dolau salpu. Alai ipatakas top Minggu sadario dohita. Babo anak talu sorop nihamatean. Marhite aheon ni Tuhan Yesus. Di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. Atong bongot mahita tu parsauran nabadia laho mamuji dohot pasangapot tu hatta ro mahita marsoba tujulona marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumapa langit, dohot tanoon, amen. Songonodo didok Tuhan Yesus, namonangi do parulosan, dohot aka ulos na saksak. Jaladang sesaku guarna siap pustaka hanguluan. Jala parhato potokku do guarna di jolo ni damang. Dohot di jolo ni aka suru-suruanna. Haleluya. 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 Haleluya.
Yesus, Tuhan ni akan namate dot akan namangulu. Horo na punahami manang mangulu manang mate pehami. Nang pemardalan hami dirurani halinggoman ni hamatean. Daku habiari hami behamatean. Ai hodo dongan nami. Dang tartiup hamatean manak tanoma behami. Ai hodo tuan nami naung humokop hami. Jala hodo na punah hami. Rohami nuaing tu ho mangido. Satu homa to dinami do daging nami. Asa di hoami manang namangulu manang namatepe. Sai tiup matangan nami. Urupi hami marhite-hite pakokopmi. Asa sahat ami Tuhan ngoluan nasora sudah. Amin. Tangion hamu mapatik ni debata di mingguta sadarion. Imana tarsurat di 2 Tesalonik 2 ayat 15 saat di 17. Atong ale akadongan. Hot mahamu jongjong jala masitiopa mahamu tu akapoda na wajar kami tuhamu. Marhite sian hata nak surat pe. Apala tuata Yesus Kristus dohot debata amata nama kaholongi kita jala mangaleon apul-apul namian toktong. Dohot pakirimu na denggan sian asini rohai. Iba nama mangapuli jala pahot rohamuna di bagasan nasa ulaun nang hata na denggan. Rap maita mangido gogo tutuata debata maulon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami maulon na hombar tu patik. Amin.
Tato poti madosata tua deupan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumuru. Napungu dohami di jolom martangiak tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini ruam nagodangido. Sesama dosa nami saluhutna. Nunga di pamonako hami marhite Yesus Kristus naung manaluon hamatiani. Gabe partor hap ami di ngolu nama noktong. Jala marsi hohot toktong di loan ni Tuhani. Alai sipata dohami madabu tupadelian. Jupang masa hasusahan manak paru kilot Tuhami. Dang marsisi ohot behami maulon lomo ni roham. Alai lomo ni rohanami ma ulau kami. Masih maroham ale Tuhan, lehon maroha namar sohot dihami, mamulahon lomo ni roham. Saya sungguli marohanami, asamu baru adohot pangalon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangoluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuasesan ni dosata. Humokop ita gabe dosa doibana naso tumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Asa ngapo ma di debata na digicang. Amin.
Hatani debata turpuk diari mingguon, imana tersurat di Parjamita walu ayat siasa di 10 pitu. Luhut nai nungahwida uju diranapi rohaku salut pabahenan. Akana masa dia sianganon. Uju sada jolma mangarajai dongan na jolma mabaheni bana marhina mago. Aku nihi nungahwida tipak tartanom halak parjahat. HP aka halak na mangulahon na denggan. Aka narosian inganan na badia. Dihalupa hondongan na sahuta doi. Ipe hata oto doi. Ala sotibu manginona pabayanan akan najahati di baheni go rohani jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton. Alai surah peratus hali halak pardosa mangulahon hajahaton. Pola sanga sarimatua ibana. Takas dohu boto martua sogot halak nama kabiari debata. Akan namar parange di jolona. Alai dak tagamot sonang anggo halak parjati jala dak tagamom pargajangonna ari-arina alai songon hinalinu doibana ala so marhabiaran tu debata Adong bebesa dan nari haluangan masa di tahun adong halak partigor irapabahenan ni halak parjahat nulana pasoryonna dibangun jala adong halak parjahat irapabahenan ni halak partigor ni ulana pasoryonna dibangun nunga pola udok golongan nadoi di baheni hupa puji-puji lasni roha ala naswadong nadu benggat di jolmai saliling di hasianganon ia sonamangan minum dohot marlasni roha ido na tinggal di bana sian ulauna saleleng ari-ari ninguluna akan nilioni debata tu ibana di hasianganon Dungi dirikoti rohaku se manada astaran doh manasasi inamago namasa di atas tanah pola tung balisaun mata ni jolma borngin dohot arian dam tarkodong jadi takasma huida saduk jadi-jadian ni debata naso tardodo jolmai pabaenanna akan masa dia sianganon nak pebaradu ngalutan rohani jolmai madiori dak tagamo jupaksa tuk sura peninna rohani halak napistar leak boton nadui dak tagamo jupaksa i masahatna martua doaka natumangion hatani dibata jala nau peotsa amen.
saha tidakon maha porsiatai songona ini tindakon ni dongata saha porsion di sandok portibion rap mahita madok au par ama parguguna suatu dosan natu mau palangit dot au porsea di Yesus Kristus anak di beta Jehovah nasasa imana tinubuan si Maria naga begabian sianton di perbadia andorak soha buhon ido tuata na tumo na bernit di pangumuan ni silatus na mate tarpajal do ibana diaut pinursila na tuat tubano turutan na mulak mangulu di hari patuhun na manai tu surgo lahudul tu siamu ni di bataja na manai parguguna suatu di sima ibana mai mau mihalak nama ngulu dot namate au porsi ton di perbadia jala adoksa dah huria nabadia huria topan nyala Kristen akan nabadia dot dia sesani dosa dot dia tai nama dok mulak mengulu sogok daging amodok mulak amin.
Shalom. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 20 November 2022. Ujung tahun parhuriaon manang parningotan di Akana Monding. Minggu sadarion 20 November 2022, ima minggu ujung tahun parhuriaon jala parningotan tu Akana Monding di sude parmingguon jahaon ma akka ruas namonding nasa tahun sian tanggal 22 November 2020 sada sahat ro di tanggal 10 sia November 2022. Sude akka kegiatan seksi dohot kategorial mansohot majo mulai tanggal 20 sada November 2022 sahat bulan Januari 2020 akka kegiatan mulatama di bulan Februari 2020. Pemeriksaan kesehatan lansia. Kamis 24 November 2022 pukul 8 WIB maringanan di ruang Timotius Manang Lukas, seksi kesehatan HKBP Rawamangun rap dohot lansia naing patupa pemeriksaan kesehatan lansia. Ima pemeriksaan fisik, pengukuran tinggi badan, pengukuran berat badan, tensi darah, pemeriksaan gula darah, dohot konsultasi kesehatan. Barita Natal. Jadwal dohot barita Natal boi madi jaha di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Kunjungan gerejawi seksi ama HKBP Rawamangun. Jumat sahat Minggu tanggal 25 sahat 27 November 2022 seksi ama HKBP Rawamangun patupa kunjungan gerejawi tu gereja HKBP Kali Rejo Resort Avage Natar Bandar Lampung na niulohon ni pendeta resort tuhatama mangaramoti perdalanan nasida jala akka pakobasi nasida bain sangap di Goarni Tuhata. Konven HKBP Distrik Walu, Jakarta. Senin 21 November 2022, pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Resort Cijantung di Patu Pado Konven HKBP Distrik Walu, Jakarta. Sude Pandita Dohot Keluarga, Pandita Pensiun Dohot Keluarga, Ina Sarfat HKBP Rawamangun, ni undang mandohoti konveni. Ruhut parmahanion dohot pamicangon manang RPP. Mulai sadarion Minggu 20 November 2022, Adelia Putri Boru Tambunan, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Gangkana, hona ruhut parmahinon pamincangon RPP, alamar bagas tu paragomo na asing. Ruas par guru. Minggu sadarion 20 November 2022 tajalo dogabe ruas par guru ima sada keluarga Roni Tua Hasolan Gultom Dian Maria Boru Ginting rap dohot sahala ianakon nasida sian wik Cipinang marbagas 28 Juni 2017 di Gereja Protestan Nusantara. 2. Keluarga Budi Hartono Siregar, Melda Lydia Boru Silitonga, rap dohot tolu hala ianakon nasida sian wek Rawamangun Tegalan, marbagas onom September 2000 di Gereja Bethel Indonesia. Manjalo bimbingan makluargai sian pandita andorang sota jalo gabe ruas nago di Huriata. Titing naing marbagas, titing parjolo. Nang manjalo pasu-pasu parbagasan ma Rafael Bilsasar Hasiholan si mare-mare. Ruas ni HKBP Minggu Resort Pasar Minggu. Anak ni amata AKP Markus si mare-mare. Tubuh ni inata Maria Marisi Magdalena Boru Aruan. Dohot oroanna Rachel
Geraldine Veronica Boru na 70. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Hutan Kayu Manis, Boru ni Amata Jackson Ridwan na 70. Tubuh ni Inata Dona Sondang Purnama Boru Simorangkir. Pamasu-masu hari Sabtu 3 Desember 2022 pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Titing paduahon. Naing manjalo pasu-pasu perbagasan Ima Ervando Get Person Freddy Sianturi. Ruas ni HKBP Resort Kapuk, Jakarta Barat. Anak ni Amata Insinyur Trisno Edu Guntur Sianturi. Tubuh ni Inata Posma Rohana Boru Panjaitan. Dohot Orwana Tatiana Romanova Boru Lumban Toruan. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Pisangan Gading Raya. Boru ni Amata Burhanuddin Lumban Toruan. Tubuh ni Inata Ida Boru Raja Gugup. Pamasu-masuan hari Sabtu 26 November 2022 di Gereja HKBP Resort Kapuk, Jakarta Barat. Titing Naung Marbagas. Nunga manjalo pasu-pasu parbagasan Ima Emmanuel Gildas Ange. Ruas ni Gereja English Protestan Temple Francis. Anak ni Amata Koleger Magio. Tubuh ni Inata Marile Pauron. Dohot Orwana Indriati Aprilia Simanjuntak. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Cipinang. Boru ni Amata Sahat Simanjuntak. Tubuh ni Inata Linda Boru Lumban Toruan. Pamasu-masuan nunga di Patupana di hari Selasa 10 September 2022 di Gereja English Protestant Temple Francis. Tuhata nama masu-masu nasida gabe parsiripon na denggan di tonga-tongata. Tarlu mobi di joloni tuhata. Namonding. Di hari Rabu 16 November 2022 nunga jumolo monding sahalak ina Emi Boru Sirait marumur 70 tahun. Hina baluhon ni Amata Esman Tambunan. Alamat di Jalan Rawamangun Muka Selatan, Gang Kana nomor 21 Jakarta Timur. Wik Gang Kana. Tudeon ni hari Jumat 10 November 2022 di TPU Menteng Pulo. Tuhatana mangalihon gogo dohot pangupulion ni keluarga namarsi tahun ini. Pelian dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing naum pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di batama aka barita namasa dohot ulaun aka sipatepona baen sangat di guarna. Songonima titing huriata di Minggu Sadarion.
Kuriani itu hata masuk mahita tu acara perningota diaka namoding kapasada marohata tapuji matuhata mareda mahita. Hamuak kadonga saha persiaun di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Sedarion ingotot doa kadongatan nang zumulumoding sia tongata di bagasan satao parhuriaonon. Dang namangarokari lungun manang sidangolon hitan waeng disi. Ai tapatu pape perningota diakan nang modingi. Napa ingoton hita doi. Pabuah hita pe moding domuse songodongata nang modingi. Alai tahapor syaido dada hamatean uzung ni perdalanata. Tung dalan hangoluat doi. Songoni dok ni apostol Paulus tuhuria Korintus. Aya pala Tuhanido tuat sogot siap banua gijang merdonga suara ni situan ni suru-suruan ni debata. Doh merdongan sarune ni debata. Dungi hehe mazumulu akana mate. Akana merhite-hite Kristus. Marede mahita.
Pakoma goar-goar ni ruas ni huriata HKBP Rawamangun na marujungolu di bagasan satau parhuriaon mamuka tanggal 21 November 2020 sahat usadario 20 November 2022. Sada Ruslia Boru Hutasoit Ina modik tanggal 23 November 2020 sada umur 60 tahun inabaluhon yamata situa tem lubaturuan wik Rawamangun Tegalan. 2. Tiormin Boru Lubaturuan Ina modik tanggal sada Desember 2020 sada umur 21 tahun dinading yamata Daulat Jackson Hutasoit Nahinan wik Rawamangun Tegalan. Tolu Lisnorita Boru Sinaga Ina 2 Desember 2020 sada umur 63 tahun inabaluhon yamata Padita Belsing Sihobbing wik Pisangan Gading Raya. Napapaton Monni Boru Simajutak Ina moding tanggal 3 Desember 2020 sada umur 70 tahun tinading yamata Abdul Silitongan Nahinan wik Rawamangun Tegalan. 5. Kesianna Ojak Boru Tapubolon Ina moding tanggal 15 Desember 2020 sada umur 70 tahun inabaluhon yamata Hotman Osman Pangaribuan wik Hutan Kayu Kayu Manis. Paunopon Rumia Boru Pajaitan Ina moding 20 Desember 2020 sada umur 74 tahun tinading nyamata Simamora Nahinan wik Rawamangun Tolu. 7 Padapotan Hutahayan ama moding tanggal 3 Januari 2022 umur 65 tahun inabaluhon ninata Mariati Boru Pajaitan wik Duren Sawit. 8 Bungaran Lamhot Saragi Tabba ama moding tanggal 4 Januari 2022 umur 60 tahun tinading ninata Mariati Boru Rumapea Nahinan wik Kampung Pertanian. Sia Kasyaman Monang Haryaja ama moding tanggal 8 Januari 2022 umur 82 tahun tinading ninata Delvina Boru Samosir Nahinan wik Rawamangun Tegalan. 10 Rosnalina Boru Sitopul Ina moding tanggal 10 Januari 2022 umur 70 tahun tinading nyamata Toga Mangoloi Sihan Nahinan wik Duren Sawit. 10 sada Situa Sabar Horas Pajaitan ama moding tanggal 10 Januari 2022 umur 83 tahun inabaluhon ninata Tianggur Norita Boru Hutapea wik Kayu Putih Kafling Polri. 12 Bisman Lubis ama moding tanggal 20 Januari 2022 umur 66 tahun inabaluhon ninata Asniwati Boru Silalahi wik Rawamangun Tegalan. 10 tolu James Edison Situmorang ama moding tanggal 21 Januari 2022 umur 66 tahun inabaluhon ninata Bunga Boru Manulang wik Pisangan Gading Raya. 10 Situa Herias Huta Barat ama moding tanggal 10 Februari 2022 umur 75 tahun tinading ninata Tianggur Boru Pohan Nahinan wik Rawamangun Tolu. 15 Tinorita Boru Simajutak Ina moding tanggal 21 Februari 2022 umur 71 tahun tinading nyamata Samuel Huta Barat Nahinan wik Rawamangun Sada. 10 Dermawan Boru Simajutak Ina moding tanggal 20 Februari 2022 umur 51 tahun inabaluhon nyamata Parluhutan Sitorus wik Balap Sepeda. 10 Tupal Raja Napitupulu ama moding tanggal sada Maret 2022 umur 70 tahun
inabaluhon ni inatta berliana boru si barani, wik utan kayu manis, 10 walu, Judiana boru tapu bolon, ina, modding tanggal 1 Maret 2022, umur 40 tahun, inabaluhon yamatta Daniel Tabunan, wik Kampung Ambon. 10 sia, Osman Bonar Simajuttak, ama, modding tanggal 3 Maret 2022, umur 26 tahun, tinading ni inatta Leonora boru Huta Barat nahinan, wik Rawamangun opat. Napa 20-hon situa Oberlin P. Sitohang, ama. Modding tanggal 4 Maret 2022, umur 74 tahun, tinabaluhon ni inatta Rusmaida boru Batubara, wik Pulau Asem. 21 Hotian boru Sidabutar, ina. Modding tanggal 4 Maret 2022, umur 82 tahun, tinading niamatta Bonar Sihaloho nahinan, wik Kampung Ambon. 22 Sahat Mangido tua Nababan, ama, modding tanggal 10 Maret 2022, umur 73 tahun, hinabaluhon ni inatta Sinur boru Hutahayan, wik Duren Sawit. Napa 23-hon, Christopher Pangihutan Simajuttak, ama, modding tanggal 10 Maret 2022, umur 71 tahun, hinabaluhon ni inatta Sintauli boru Manalu, wik Pulau Mas Kampung Baru. 24 Ferdinandus Tapubolon, ama, modding tanggal 10 Maret 2022, umur 56 tahun, tinabaluhon ni inatta Elizabeth boru Sihobbing, wik Sipinang. 25 Mutiara Silalahi, ina, modding tanggal 22 Maret 2022, umur 81 tahun, tinading niamatta Situa Japosten Nenggolan nahinan, wik Rawasari Cempaka Putih. 26 Rosmaida boru Situmorang, ina, modding tanggal 20 Maret 2022, umur 67 tahun, tinading niamatta Martupal Leo Purba nahinan, wik Sipinang. 27 Charles Magite de Sianipar, ama, modding tanggal 3 April 2022, umur 40 tahun, inabaluhon ni inatta Angelin Wimona boru Sihobbing, wik Pulau Mas Kampung Baru. 28 Yeti Erika Taurisme boru Sitanggang, ina, modding tanggal 6 April 2022, umur 61 tahun, tinading niamatta Hutapeha nainan, wik Duren Sawit. 20 sia Nursanti Saulina boru Napitupulu, ina, modding tanggal 10 April 2022, umur 55 tahun, tinading niamatta Sawet Simajuttak nahinan, wik Utan kayu manis. 40-hon Udin Sinaga, ama, modding tanggal 25 April 2022, umur 81 tahun, inabaluhon ni inatta Situa Hotma Parulian boru Nababan, wik Pisangan Gading Raya. 21 Boike Saragi Sialagan, Doli-Doli, modding tanggal 3 Mei 2022, umur 44 tahun, anak niamatta Oberlin Saragi Sialagan, Runggu Situmorang, wik Rawasari Cempaka Putih. 22 Rebecca Tarida boru Huta Barat, Namar Baju, modding tanggal 7 Mei 2022, umur 41 tahun, boru niamatta Pukka Uli Huta Barat nahinan, Rumia boru Tabunan, Sian wik Duren Sawit. 23 Tiar Erikson Situmorang, ama, modding tanggal 8 Mei 2022, umur 51 tahun,
inabaluhon ninatta lasma saur sinurati boru manurung wik duren sawit. Tol plopat andar akadita sidabalok ama modding tanggal 10 Mei 2022 umur 54 tahun inabaluhon ni inatta tiambun boru simajutak wik utan kayu manis. Tolu 35 Desmond Sianipar ama modding tanggal 10 Mei 2022 umur 54 tahun tinading ninatta jarar boru sitorus nahinan wik Sunan Giri Kayu Jati. 36 Poltak Siaturi ama modding tanggal 20 Mei 2022 umur 66 tahun tinabaluhon ninatta tiur boru hutasoit wik Cipinang. 37 Uttor Mulia Pajaitan ama modding tanggal 20 Mei 2022 umur 50 tahun tinabaluhon ninatta Nursiti boru Sinaga wik Cipinang. 20 Tagor Sahat Manahan Pardede ama modding tanggal 25 Mei 2022 umur 77 tahun tinabaluhon ninatta Runggu Tiolina boru Siahaan wik Rawasari Cempaka Putih. 20 Sia Robinson Managam Tabunan ama modding tanggal 30 Mei 2022 umur 81 tahun inabaluhon ninatta Jeli boru Hutagaol wik utan kayu manis. 40 Nurmawati boru Hutasoit ina modding tanggal 31 Mei 2022 umur 42 tahun inabaluhon nyamatta Robert Tardas Parulian Sinaga wik Sunan Giri Kayu Jati. 41 Masni Lambria boru Lumban Tobing ina modding tanggal 10 Juni 2022 umur 73 tahun tinading nyamatta Martin Huta Barat Nahinan wik Rawamangun opat. 42 Ica Anita boru Sitopul ina modding tanggal 10 Juni 2022 umur 52 tahun tinading niamatta MC Morakir Nahinan wik Rawasari Cempaka Putih. 40 Renata boru Pardede ina modding tanggal 3 Juli 2022 umur 80 tahun tinading niamatta Situa Gerhard Tabunan Nahinan wik Cipinang. 44 Justan Sinaga ama modding tanggal 7 Juli 2022 umur 72 tahun inabaluhon ninatta Rita boru Padiangan wik Duren Sawit. 45 Elperia boru Siregar ina modding tanggal 12 Juli 2022 umur 84 tahun tinading niamatta Situa Saut Siagian Nahinan wik balap sepeda. 46 Ernawati boru Hutapea ina modding tanggal 15 Juli 2022 umur 45 tahun inabaluhon niamatta Tony Sibarani wik Pulau Mas Kampung Baru. 47 Raden Marpaung ama modding tanggal 10 Juli 2022 umur 85 tahun inabalun ninatta Dewita boru Siregar wik Rawasari Cempaka Putih. 40 Gloria Emilia Putri boru Pangaribuan Dana boru modding tanggal 24 Juli 2022 umur 1 tahun boru niamatta James Pangaribuan Resti boru Dolok Saribu Rawamangun Tegalan. 40 Sia Rauli boru Siahaan ina modding tanggal sia Agustus 2022 umur 83 tahun tinading niamatta Maruli Napitupulu Nahinan wik Kayu Putih Kafling Porri. 50 Sanga Sitopul ama modding tanggal 10 Agustus 2022 umur 70 sia tahun inabaluhon ninatta Nursiti boru Raja Guguk Rawamangun Sada. 50 sada
Mikael Silitonga, Dana Bawa, moding tanggal 5 September 2022, umur 10 tahun, anak niamata situa Tibul Silitonga, Grace Boru Simatupang, Wik Lapa Gading. 52, Rumesta Boru Sarumpait, Ina, mau di tanggal 6 September 2022, umur 26 tahun, tinading niamata Desmond Victor Sitopul Nahinan, Wik Pisangan Gading Raya. 50 tolu, Batara Hendra Yutaka Siaturi, Ama, moding tanggal 8 September 2022, umur 61 tahun, inabaluhon dinata situa dupik boru simajutak, Wik Duren Sawit. 54, Ferdinand Antoni Engel Siahaan, Doli-Doli, moding tanggal 12 September 2022, umur 41 tahun, anak niamata Saud Siahaan Nainan, tubuni Nurmaini Boru Silalahi, Wik Sunan Giri Kayu Jati. 55, Tupal Nainggolan, Ama, moding tanggal 17 September 2022, umur 61 tahun, inabaluhon dinata situa Erida Boru Sinaga, Wik Jati Negara Kaum. 56, Rosalina Ferauli Boru Pasaribu, Ina, moding tanggal 20 September 2022, umur 53 tahun, tinading namata Togar Padapota Sihobing Nahinan, Wik Cipinang. 57, Posebo Hubao Pajaitan, Ama, moding tanggal 21 September 2022, umur 70 tahun, tinading ninata Ande Marsaulina Bornenggolan Nahinan, Wik Pulau Mas Kapung Baru. 58, Lince Boru Simangucong, Ina, moding tanggal 20 September 2022, umur 60 tahun, inabaluhon niamata Tagor Sinaga balap sepeda. 50, Desmawati Boru Siahaan, Ina, moding tanggal 10 Oktober 2022, umur 50 tahun, inabaluhon niamata Gutur Simajutak, Wik Rawamangun Tegalan. 60, Tagor Sinaga, Ama, moding tanggal 16 Oktober 2022, umur 70 tahun, tinading ninata Lince Boru Simangucong Nahinan, Wik balap sepeda. 61, Arkalaus Simamora, Ama, moding tanggal 20 Oktober 2022, umur 85 tahun, inabaluan ni Pinita Boru Stopul, Wik Sunan Giri Kayu Jati. 62, Erik Nadeak, Doli-Doli, moding tanggal 22 Oktober 2022, umur 40 tahun, anak niamata Togar Nadeak Nahinan, tubuni Eli Nurhayati Siregar Nahinan, Sian Gangkana. 60 tolu, Tupal Parningotan Siahaan, Ama, moding tanggal 4 November 2022, umur 63 tahun, inabaluhon dinata Elizabeth Boru Lupat Tobing, Wik Kayu Putih Kafling Porri. 64, Palti Tabunan, Ama, moding tanggal 10 November 2022, umur 57 tahun, inabaluhon dinata Nurlia Boru Pardede, Wik Penggilingan. 65, Irawati Boru Matodang, Namar Baju, moding tanggal 10 November 2022, umur 40 tahun, Boru niamata Gerhard Matodang Nahinan, tubuni Dahlia Boru Simajutak, Wik Kayu Putih Kafling Porli. Paonopolonopon Emmi Boru Sirait, Ina, moding tanggal 10 November 2022, umur 70 tahun, inabaluhon niamata Esma Tabunan, Wik Gang Kana. Alani godang nama rujung ngolu di tahun parhuriata, Ama 32 halak, Ina 27 halak, Doli-Doli 3 halak, Namar Baju 2 halak, Dana Bawa sahalak, Dana Boru sahalak, Pungusude
ono pulu ono palak. Songonima guar-guar nang jinahau. Nunga maradian nasida sian nasa ulauna di pertibion. Alai nang pe konape tuganup zolma hamatiani. Songon naung ma satuaka haholongan nirohata nang zumului. Di bagasan pangaramotio ni debatado nang akai saluhutna. Ai Kristus do Tuhan ni na mangulu dohot na mate. Didok di pangukapod 20 ayat 12. Dungi huida makanang matei akan na mekmet nang akan na balga zong di jolo ni habang sai. Jadi diuka ma akabuku dungi diuka ma sada buku nasing ima buku hanguluan. Gabe diuhum ma akan na matai marguru tu na tersurati di bagasan akabukui. Hobar tu na nyula na sidabi atong rimma hita jongjong. Di bagasan uduk doho serep ni roha martangiang mahitabi di bagasan rohata asa toktong ingot hita pasahato dirita tutuhata sahat rodi hasusudani bohal tabi martangiang maita. Ali Tuhan debata, kuingot kami do sederio nak kadongan nami nang zumulu modding siak kami. Songo duhu do tutu saluhut daging. Jala songo bunga-bunga do saluhut hasangapun ni zolma. Nunga malos duhuti. Jala nunga marurus bunga-bungai. Alai nahot do hatam. Rodi saliling-liling na. Azar-azari jala pergugui mahami. Asa marsihohot di habersion nami. Asa burzu hami rasi rasamate. Asa dohot tami parjabbar di tuppal hanguluani. Amin maredemaita.
bata salun. Tapasada marohata martangi yang mahita. Jehovah debata manami para siroha na sumurung na badia doguarmo disalhut halak na majuho itongatonga ninguluna. Mauliate marohanami di hotuhan di bagasan tikyon ala hurajumi hamido denggan ni basam dohot asini roham na manotong dingulunami ganuk marsada-sada. Ali Jehovah debatama nami di homa gok pujian nami halalas ni rohanami nang hamuliaon nang diguarmi nang may maringan di rohanami ganuk asalam huatu sihami balga ni holong ni roham naong nilehonmi dihami na manghutoko. Ali Jehovah debatama nami di bagasan minggu sadarion naing dipaingot nami di bagasan hapor siaon na mangulu songon hatam na madok na martikibedo salhut na ngulu ni jolma adong do obbas na diganup hami marsadas. Jala sadarion hingot tay matuhan nong jumulo akkana hinaholongan ni rohanami manadikok kami natoras nami akka amatta inatta yanakon nang akkana hinaholongan ni rohanami nang jumulo manopot ho marhite mamulus hamatyani. Ali Tuhan daso marukil hami daso tumatangis sami alanya kasitaonon na dihasianganon alanyaka perpisahan nong nialakmu akan hinaholongan ni rohanami. Alay di bagasad duduk ni rohanami. Dia puliho rohami marhite hatami. Nang pe sipata sian roha perdagingon macay maol hujalohami. Alay siya partodion. Di patubuho do pakirimon na mangulu tuhami narong do di paradeho inganan diak kadongan nami na kasisolho nang akahna hinaholongan ni rohanami ima surgo sa buloni. Nung atutu mulat na sida tubo nas pasugit nasa sitong na pinasamu diak kana porsea. Dan yang marulupuluk matod dinami marlas ni roha mahami alo boto hami do inganan para danan nami sa liling nililing na ngolonunga hutadikok kami kasiangan. Ale Tuhan maporus mahami tuho margogo mahami akana tading di portibion mangalo subian di portibion asa boy museksi parmonak kami di ujung na olo tungpe nunga jumolo akan hinaholongan ni rohanami paingotok kami natong do muse parjab berhami marhite hamatiani sahat mahami tu harajaon nang pinaradem. Ali Tuhan saya leo madihami pakirimon na mangulu leo madihami Tuhan na haporsiaon na mangulu asa manotok kami makirim tuho manang sa di hari pe Tuhan pangalakmu di ngulu nami rade mahami Tuhan. Asa totong boy hupake hami ari-ari di ngulu nami odo denggan. Dakolang mula-ulaon. Alay torus de mamujiho. Arhite akka ulon nami, marhite akka parmingguan nami nang akka pertanyaan nami. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tay homa pakirimon na mangulu diak kana porsea. Jala ido totong Tuhan. Utagapami harorom na padua halio dingulu nami. Apuli mahami. Marhite hatam na nang stanganon nami sa kinari
asa terapel rohanami, lahu mangalugahon ngulu nami di hasianganon. Mari anakmu Yesus Kristus Tuhan. Amin.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot roha munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Uriani Tuhata. Barita nauli pasuksuk las nirohata doho apul-apul na sumurung dihita di minggu jung tahun perhuriaon huhut perningota dia kena moding kapai hutihu mana tersurat di sada Korin 15 ayat 50 rodi 50 alu. Odo nahudok disi ali yakadongan. Dang terbahen sibuk dohok mudar manean harajau ni debata. Jala dang tartean naulo busuki hatok tongoni. Hahomiodo nahudohot tuhamu. Dang na saluhut hita modding. Alai saluhut dohita paubona. Topu di bagasan sakidok mata dipakuling ni sarune na perpudii. Ai makuling masarune. Gabehehe makanang matei tu hatok tongon. Laos paubon nama anggohita. Alai ikon hatok tongod do manuluk naolo busukon. Jala hangungulu nama noktong do manuluk naolo mateon. Alai dung disuluk hatok tongoni naolo busukon. Jala disuluk hangungulu nama noktongi naolo mateon. Disi mazupang hata na tersurati, nunga terbudut hamatean, nunga suluk hamonangan. Jo hamatean didia hamonangan mi, jo hamatean didia sorop mi. Lai dosa do sorop ni hamatean, jala patikido gogo ni dosai. Alai mauliate ma di debata napa monang hita marhite-hite tu hatta Yesus Kristus. Oppe hamuak kadong aku na hinaulongan. Marsi hohot jala somu bauba mahamu. Jala lam sumurung matoktong di bagasan ulau ni Tuhani. Ai di boto hamudo. Dang magopo halu jauh muna di bagasan Tuhani. Ima sahakna. Hamuna kadamang day nang hahanggi pinaribot di bagasa goran itu hatta. Nunga tol hasita tu minggu jung tau perhuriaun. Nasada hasadaun naso tersirang doho perdingota di akka namoding. Molotol hasita tujung tau perhuriaun sadarion na manunggulihita di jumulu pabuahita pe maruzung do ditikina. Saluhu na nadong dihita akka pangkat akka jabatan silas niroha dok niroha maruzung dui ditikina. Dangadong nama noktong rudi saliling ililing nga iya soholan hata ni debata. Dalaido di hati dakon di bibeli salpu do langit do tano. Alayang go hata ni debata nasotu pas salpu rudi saliling ni liling. Di ini salpu manang kahoy-hoita
aka holsota, aka parukilota, aka ilu-ilu siya simalolong, doho nasa nama dodoni roha, doho ate-ateta dingulu si ganupari. Alay sa urdot doho tilaos maruzong manian, molo tungarong nasa hosom di baga sa rohat tabi, maruzong ma akka na sopatut, maruzong ma ragam ni dosa, pangalaho hazahaton, doho na suhum, nabudi pemasa di tonga-tonga ningulut taon, maradupon akka dongat tanas. Alanido nang pedi bagasa do niroha hita marningot akka nang zumulo mudingi. Sa sitongay kotonggo suan uhirlas nirohatta pawa maruzunggo sa luhu na nasa arsak, nasa hui-hui, nasa ilu-ilu, nasa parukilon. Doho ragam nama dodo ningolutta di tonga ni hasyangano. Alay sadahasadaw na so tarsirang gotong minggu zung tao parhuriaw ni doho parningota dinamoding. Pawahi tape ditikina tongdo ikomoding songod dongata akanong perzului. Dala na sumurung hita siya nasida ubay perpudi hita mangulu. Dala-dala na gabi jumahat akan na perzului ubay perzului meninggal hokas yang anon. Alay na masizulu-zuluan at dohita mardalan madapoton amay tuban wagijang susabulon nito dita surgo hasonangan pinarari ni debatadi. Hamuak kadamang doho day nang hahanggi di baga sa gor nito hata Tuhan Yesus. Molo tapamana jo naking satokid di ayat 50. Odo hudok disi ali akkadongan. Dang terbaen sibu doho mudar manean harazao di debata. Jaladang tartean naulo busuki hatok tongoni. Alama sa dopoda nalipi hati-hai di Korin, marhite-hiti kapoda kasketisme do judaisme madok, dangadong haheheon, sian hamatean. Di bahania dorang somate hita siak kasiang anon, lamot tama mangulahon na hobar tuhagyo ni dagik tabi, bitsa mangulu. Alay dok Apostol Paulus, daksongoni. Ay Kristus do patuzolo ni nahehe di sudeyak kanang modding. Jalahi tape paheheon na do sugut marujahat tulomo ni rohani debata. Alay di balaw saronggo sukusukun na di ayat 50 sadai. Sahira namaralo tubuh dete namadok nasa zolmaikon mate. Ay bohado maksud na di ayat 50 sadai didok hahomiot do nahudohot tuhamu dang nasa luhut hita modding alay sa luhut do hita paubon. Di patorang di ayat 52 topu di baga sa sakidok mata di pakuling ni si sarune na parpudii. Di sima di pauba debata. Lapatan na hamuak kadamang dainang sisa detik terakhir. Haroro ni tuhatta marhite sarunei. Dina di paubanay di baka sa sakidok mate sa sitong nga tonggo mo dingi mana sa detik. Alay di pauba ma gabi tu hay baru. Jadi tonggo moding sa sitong nga
atik pe danga pala songo parmoding ni bagasa pangatusiota tulu jolma mangatusi namoding. Hamuna kadamang dohot dainang. Sunggul-sunggul do tu hita. Parningota di namodingon. Pabuah hita dimulai memang marharoroan. Siatano do. Jalai komula higabe tano. Ima dagikta dohok sibuk dohok mudar naolo salpuon. Alai songon hadadauni eme tutanoi. Mubama eme na parzulu na tartanam tutanoi. Gabi buhinay baru marhite-hite eme na baru. Tudos tusido pangatusiota taringot tuhaheheon ni akan na persea di bagasa Tuhani. Jadi dang besarupa daging ta mudarta sibukta. Dinganan na pinararin itu hatta tuhita. Alai marto dinay baru, marsibuk na baru, mardaging na baru mahita. Sugot haduan. Dinganan na pinararin itu hattay. Songo dia bentuk ni, mudah-mudahan mahita sudah nakot tu benua gijang haduan. Rak mahita makilalaho songo dia bentuk ni di siadua. Halanido hamuna kadamang dohok dainang. Melo lauro hata satokijo tu Yohanes 10 pati. Dina manaik tu hata Tuhan Yesus tu benua gijang. Mangarade ingana diaka na persea. Alanido sa sitonga ngoluta sinuaeng di pertibion ikorraju madre sa sitonga bohini aka komunitas sorgawi na sedang cekin di tengah-tengah ni pertibion. Sesungguhnya dalam kaca mata iman kita semua yang hadir di tengah-tengah dunia ini sebetulnya adalah komunitas sorgawi yang sedang diutus oleh Tuhan mencerminkan wajahnya di tengah-tengah dunia ini. Dan sebagai komunitas sorgawi seharusnya perangai-perangai sorgawi jugalah yang sejatinya tercermin dalam hidup kita sehari-hari. Tagad di hasyanganon kita. Jalai rohaku hapataran ningulu nama noktong rodi saliling-liling ngai. Di Yohanes 10 ayat 3 yang ngulu saliling-liling ngai patuzulu na ima takas situtuhi tamanada. Bahwa Kristus dong. Sipalua dihita salut. Di bahani molomar matematika hita satokin ba cukup manian 1 kali 2 hamatiani unang 2 kali 1. Ai molo 2 kali 1 2 hali mahita tubuh. Sehali manian mate. Tubuh ma perzulu siap bertian ni akadainang di bagas tabi. Alai paduahon tubuh manusia padua halihon. Lahir baru bersama-sama dengan keselamatan Tuhan. Itu mah 2 hali sada. Jalaunang mabalik-balik ngainian sada hali 2. Sehali tubuh, 2 hali mate.
Sahali tubuh saya bertian di dainang, 2 hali mate di rangon sahali, dungi pa 2 hali hon tua pinaroko. Bahaci may rupani. Alaikon 2 hali sada banyan, anggo akan nabersea di harajaon ni Tuhatai. Molo maruzong go hape ngoluta, jalai komoding go hita songonak kanang modingi, lapatan ni dang reko benang hita, mangalehon ak kasih panganon, akan na pinadar tuaka tanomani. Ayang godung go mate ibana, dang adong be pamangan na mangan langi. Dang adong be pakilalana makilalahon adong do disia daliman manang nadang. Dang dihilalabi. Bahkan adong gomang na piga-piga hari tongon makubur na moding. Adong go sada 2 sian hita manang na secara sadar ibana mangudahoni doho pemahaman na mabah na kamiak-miak urapan itu na modingi. Anggo dihita Protestan dang adong rikok ni. Ayang go tujuan ni si Maria dinarona sida manogo niari mabuan naka na angur dalam lau pangur ho Yesus bakkenai anggia tung lambar tabba gajang nian umurna. Alaidang saut akka miak-miaki di pasahat tu bakkeni Yesus. Ainunga perzulu ibana hehe sian hamatiani so sahat depi ibana akka miak akka na angur na binuan ni akka paropuani. Yesus seolah-olah mau mengatakan kepada kita, jangan lagi engkau mempersiapkan apa yang penting untuk orang mati. Seharusnya kamu membawa apa yang penting untuk kebangkitan. Alanido nang ziarah hita misalnya tu benar pasugit. Ikotonggo niya nakakiteladanan pangatusion haporsiyaw na martuhanon bonutta. Adang pola bero akama marisap joho opung. Aladang adong bebibir na mangocop sigareti. Ay ngamula bebibana gabe tano. Dang pola riko-riko besi panota baju ni amongta baju ni opukta asa songon na songgop sahalanay. Nunga salpu be saluhuna. Dang adong be perdumuat tadoho namate. Dibahani manangyak konak kanamate pe lipe duisian pudan ni haporsyota. Alai tagam mangulu buam ma bahay masadenggan-denggan na. Tunatoras, tunatua-tua, patudu holong ni roham tuibana. Tutu serong go di tonga-tonga ni ngoluta, mangarade mabayan kejutan, tu amonga, tu inonga, tu punga, jolay pa pungu-pungu gudang. Hape tupa, dung godang di patupa, daksanga do di pasahat, ngamoding be, natorasna. Tak polay kumanol soli matsay lilik kita situ matangis. Alay baim ma naung ni sakapami tu hahanggim, tu bapa udam, tu bapa tuam, tu naborum, tu yanakon na. Asa malum pakilalamu sa sokon na marutang. Molohya merbaga-baga ho tu natoras hapedak saut. Pasahatun di debatame nang tuak kasudut na mangi. Di baga sa pangatusyonido nang pemaruzung
nguluta nang pesahat tita tujung tao perhuriaon. Alai bagas do disungguli Apostol Paulus di ayat 50. Ope hamuak kadang aku na hinaholokan. Marsi hohot jala so muba-uba ma hamu. Jala lam sumurung ma toktong di bagasan ulaun ni Tuhan. Asa dang namangido asa maruzung nguluta saunari diujuk tau perhuriau non. Alai di paingok debata pabua di sadatiki saat dohi tatusi di bahini adorak sosahat di tatusi khobar tuaya 50 luon lam sumurung mahita mangulahon ulaon di Tuhani. Bersihohot jala sumuba-uba. Molo along pelungun nirohata borhat aka todong, aka ama do ina ianakon, apalagi matsailungun rohani deba, ditiki masa ni COVID, sokon na tua-tua, langsung dipataru sa rumah sakit tudian, marsa rohata, lungur rohata, hata ni debata sadari omma, mangapuli rohata bi asa marsi hohot jala sumuba-uba. Jala uhirma tu bagas rohata madok ingok ma. Say namonang doakan na persea sahat rodi ujung ni lakana. Asal ma marsi hoho tibana maka perseai tuhatai. Martang yang maita. Puji-pujian mauliate husobaho kami tuzulu mali Tuhan. Nunga tolhas di pataruho kami tu minggu jung tahun perhuriaun. Nalau sada hasadaun di kalender gerejawi tu minggu perningota diaka namoding. Paingoton bahwa ngulunami pedi portibion maruzung lo ditikina. Di bahini ada orang sumaruzung ngulunami di hasyanganon, ikon marsia du dalam sumurung haminian mangulahun nakkaulahun di Tuhani. Bahen hasangapon hamuliau di guarmu, jalau lupulup las niroha di sadok ruas ni huriam. Minggu jung tau perhurian naon pasunggulo tuhami pabua ditikina. Moding dohami. Songon akadongan nami naung perzulu modingi. Di baini mau di patu pahuria pe parningota dia kana moding narumikot marningot diri nami dui. Pabua ditikina. Dohami moding. Songon akan nasida nahuha holongi hami akan ang modingi. Alai dada hamatiani ujung nilakan na persea. Alai di para dihoro hamonangat dot haheheon. Si hirimon nami. Jala tolhas tuinganan na pinaradim diakan na persea. Surgo sabulon nito dinami. Mardaging na baru mahami di si martod di na baru ay ikod di suluk na manok tongido nasa sibuk doh mudar naolo busuki alai dina mulak pe akka daging namyon gabe bakke ditikina mulak tutano pabuatan namihian alayang go tod dinami, ngulu nami. Di perhato po rohanami do Tuhan. Paheheommu jala pahitsatommu. Jala partohap di hanguluan na manoktong rudi saliling ni lelengga.
apalagi malas ni roha do olup-ulup di hami. Molo tumatangis pedi basyak kami mengedukon akan hinaholongan ni roha nami nang zumulu modingi. Jala secara khusus di basyan huriam nasay songon na sotsod di bagasar rohana di basyan akan namoding di tonga-tonga ni kopiti. Say hirana duangar rohana dang boy di patupa holong ni rohana hapataran ni holong ni rohana tuna tua-tuana alaikon sigop ditaruhut tudian. Say bay maruhan pangatusion na baru di nasida. Say nabuhi doi patupaon na. Tu akka dongan na mangihut. Akka na tua-tua nasida. Akka hahaanggi penaribu nasida. Tu akka yayasan. Tu akka ulaw-ulaw diakoni. Dohot lan na asing. Pamalupon bugang mulutung adong di bagasan roha na sidabi. Ima Tuhan suaton tu bagasan roha dohot ate-ate nami. Asadang pola mabir hami moloy komasa itu hami. Alay tutu say lehon tiur ni roha pikiran ng haporsiyaw di hami. Anggiya toktong ingot pasahat to diri nami tutangamu na badiyai. Asa gabi di bagasat tangamu hami moloy kon borha mangujungi hasyang anon. Jala prosea hami partohap dihanguluan na manoktongi rodi saliling ni lilingda. Asima rohamali Tuhan saya pulima ruas ni huriam. Dina marningot akan ang modik kami sa darion, onop puluonom halak. Jala sada siyarina parpudi imay na nami emisirait di habaluhon niya mata keluarga tabunan. Apehon matuhan tangamu na labok naguk apul-apul dohot huaso tu saluhut na keluarga. Asa tung hibul apul-apul na siyakui. Madapol roha ate-ate rodi sudi panggul miton ning ulu nasida. Padahal hami Tuhan siyan na mengadungi marnoni-noni. Gabi maol hami makalupahon akanong salpui. Hape dara terpangulo hami be anggo akanong modingi. Hami naman ay kon mangaradi itu si. Atik tungadong siya ruas ni huriam nasabuhi terzalo rohana pikiran na ate-ate na dinamoding sada manang dua sian keluarga nasida. Saya tugu-tugu maibana li Tuhan. Asa morot ibana siya bangat tu siya cisongoni jala mangarahod diri na tuha monangan tuha heheon na pinaradim diakan na perseya diho. Akar ruas ni huriam na tongod di baga sa parasahiton nuaing di rumah sakit nang dijabu pemulihan. Secara khusus na tongon pea di podoman na di rumah sakit nuaing Hania Agustina Huta Barat, Gerhard Gurning, Patas Sinurat, Torang Merpaung, Gimbal Pasaribu, Zauti Siagian, Budiman Sihite, MC Laban, Nyonya Nenggolan Makna Borusi Tanggang, Dewasa Tanjung, dohot tu panasa hagarak kami, dohot manasidali Tuhan pasu-pasu, pamelum nasa sahit nasida, jalaenet panahiti siya pamatanga,
asa sumuang gugunan ng hahi pasonna, alay lumubi ma parsihohoton na marhaporseaon, di hamamalum ni sahit, marhiti-hiti asin ni roham. Saha di ho mahami ali Tuhan, di bagasan gowarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita.
Ali bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot na saulibasa na mauliutu. Kupasahat tami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaom di tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asal lam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata nasyan nahinan jalan na manguluro di saliling nilileng na. Wingot tami do sadario nakana mate siyak kami nang patujulohon diri na tulabungmu. Dihoro anak kitsu ni banua gijang. Jala diukap hodo diakan na mga sahot Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sederio merningot azal nami. Dohot haheheon ni daging diari sugut. Alay mauliate marohanami tuho. Ala ditubuhoko dihami pakirimon na mangulu. Gabi parto hapami dihanguluan na sora suda. Dada na madili hami diari parningotanon. Alay na malungod dohami tu sabulon ni toddinami. Nung nga torop dongan namin ang nialak mo. Tau si paingot do uzong nilak ka na sida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di uzong nilak ka na mibi. Say sungguli marohanami mabait turuan na dinggad diak kapinopar nami. Saya puli mana marsa roha dohot akan namatayan. Asaunang mga dungi jalamad diri na sida. Say taiti maroha na sida mamereng dopak gijang. Say lehot toddim tuhami. Asa takas di hatid dakot tuhami. Nang dohot dohami. Gabi panean di arta di banua gijangi. Say pada umaganggu ni roha siya kami. Asahot haporsyaw nami maniop Tuhan Yesus si Pangului. Adorang hubulut kami, rura ringguman ni hamat yani. Molohomur mata nami bi. Uka mata ni roha nami asa takas ni ida dalat tuhaso nangani. Molohal lang dila nami. So binoto bi makuling. Parguguy mahami marhiti-hiti toddim. Asa terjuhok kami. Aliyamang sahat tutangamu matoddik. Say patiurihian ng rohanami. Asa hubas lakanami. Dala sonang hami lahomate. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Aliyama namin na di banua gijang. Say pinarbadi maguarmu. Say Roma harajaummu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang.
lehom matuhami sedarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu dala diramoti Tuhan debatamahu. Disodakkon Tuhan debatama bohina tuho dala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho dala di pasaor homma damena tutoddim. Huriani tuhatta, salut nahami padita perhalado situa, sudeti musik media pangula di huriata sadarion, pasahato tabe matuham wakadamang dainang selamat minggu jung tau perhuriaon, diapuli di pergugui tuhatta mahita salutna. Horas Tuhan memberkati.